Duqv muoz-doic ih zanc mbuo muangx jienv nyei naaiv maaih haaix dauh maaih aengx jaa deix hnyouv nyei fai? Ei zoih daaih youz meih gorngv taux naaic se naaiv mbuo sienx haaix nyungc yaac longx orqc. Ih zanc naaiv maaih muoz-doic, mbuo nyei Iu-Mienh muoz-doic mingh sienx ninh mbuo siang-jauv yaac daaih se mv benx haaix nyungc. Sienx loz-jauv mbuo nyei loz zaangc mienv sipv mienv yaac daaih mv benx haaix nyungc. Zaangc mbuo ong-taaix orqc, ei baanh buic naaic ninh se maiv gorngv taux meih sienx haaix nyungc se daaih zuqc liouh jienv caux domh mienh mbuox se daaih cuotv duqv nyei. Ninh maiv zeiz gorngv mbuo sienx nyei jauv. Naaiv ninh benx wuov leiz-nyeic nyei jauv orqc. Mbuo liouh jienv norm mbuox mbuo cingx daaih haih lorz duqv buatc muoz-doic hnangv naaic. Weic longx jangx meih gorngv taux naaiv mbuo da'nyungc hnyouv longc norm domh mienh mbuox orqc. Mbuo maaih domh mienh mbuox naaic, mbuo cuotv fu'jueiv mbuox se hnangv cingx jangx mbuo gorngv taux wuov orqc, daaih maiv maaih haaix nyungc hoic zuqc nyei jauv. Dauh dauh sieqv daaih heuc muic-meix muic-naix, dorn se la'gauv jauv-loz, la'gauv jauv-loz, ong-gauv ong-loz. Liuz wuov nzunc aengx gan jienv diex nyei mbuox orqc, hnangv youz wuonh mengh orqc, meih duqv dauh dauh dorn daaih maiv haaix nyungc hoic zuqc nor, daaih ei naaic, ei ninh nyei gong-jauv mingh se daaih heuc gauv mengh orqc. Duqv sieqv, dauh dauh sieqv se heuc meix mengh, ninh daaih hnangv naaic heuc orqc. Mbuo gan hnangv naaic benx zuqc gorngv mbuo daaih mv dauh sieqv ni ninh daaih mv gaengh cuotv gaengh orqc, mv gaengh maaih mienh gorngv ziangh, mv gaengh cuotv gaengh, yungz duqv gu'nguaaz daaih zuqc hnangv haaix heuc, deix mbuo daaih se dangh daaih aengx maanc gorngv baan orqc fai zoih daaih youz aqv. Ih zanc norm ziangh hoc gaax maaih haaix dauh maaih haaix nyungc oix gorngv oix mbuox nyei fai? Mengh youz aac, meih maaih haaix nyungc nyei fai oc? Yie oix muangx gaax ndau wuov Yangh Torngv Waac, Yangh Torngv Waac Sai Ong, mangc gaax huaav ndau wuov bun Maiv Mbong wuov bung ninh mbuo caux Bienh Zoih Daav Fin-Saeng caux Bienh Wuonh Zou Fin-Saeng wuov bung caux ndau wuov dorc Zioux Ninh Sai wuov bung ninh mbuo porv daaih nyei se fih hnangv nyei fai? Ndau wuov Wuonh Jiem Gorx muangx daaih ndau wuov ninh mbuo i buo dauh dorc caux gorx ninh mbuo gorngv daaih se hnangv nyei fai, fai maaih deix ganh nyungc deix nyei? Hnamv daaih yietc zungv se daaih hnangv nyei. Yie yaac laengz zingh ziex dauh fin-saeng meih mbuo za'gengh porv duqv longx yie gox aqv. Mv baac ih hnoi naaiv benx za'gengh kuv ziangh hoc yie duqv haiz zungv mienh muoz-doic gorngv nyei jauv za'gengh longx haic. Mv baac yie tov naaic deix wuov Zoih Daav fin-saeng oc. Duqv nyei oc, duqv nyei. Hnangv nor tov naaic deix zinh jangx meih gorngv taux meih nyei baanh buic wuov, zinh ndaangc nor haih gorngv maaih camv buic nyei orqc, mv baac haih gorngv guangc biei buic fai? Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Liuz ih zanc naaiv maaih Wuonh Jiem Saeng Zoih orqc. Zeiz nyei oc. Hnangv nor ih zanc naaiv fin-saeng meih nzuonx zuqc zoih wuov baan nor, oix hiuv duqv deix taux wuov fin-saeng nyei fu'jueiv wuov baan naaiv, aengx nzuonx wuov ong benx wuonh fai aengx nzuonx wuov mbuo nyei loz buic dongh mv gaengh guangc nyei ziangh hoc wuov. Yie mbuo aengx nduov wuov ndau nyei fu'jueiv zuqc nzuonx nduov wuov wuonh mi'aqv oc. O, hnangv nor naaic bieqc hnyouv longx haic. Hnangv naaic ziangh gorngv taux wuov siang-nzaangc nyei jauv nor, za'gengh hnangv fin-saeng gorngv nor, maaih deix yie mbuo mv baac haih longc dorngc. Mv baac yie hnamv daaih mv deix dongh gorngv daaih nyei jauv nor, fin-saeng meih, yie hnamv daaih meih yietc zoux jienv sou cuotv daaih nor, haih aengx nqa'haav hingv haih tengx duqv mbuo nyei Iu-fun wuov baan liemh jienv yie mbuo gox nyei mv baac zuqc qiemx zuqc camv nyei. Laengz zingh wuov Wuonh Zou fin-saeng caux jienv meih mbuo i dauh fin-saeng ziex dauh lorqc, camv dauh nyei meih mbuo gorngv nyei se za'gengh longx haic. Ih hnoi za'gengh haiz a'hneiv yaac duqv haiz. Yie ganh nor yaac mv maaih hnyouv wuonh zaang, mv baac ih hnoi yie duqv haiz za'gengh tengx duqv yie camv. Laengz zingh oc. Laengz zingh domh gorx ndau wuov laengz oc. Naaic ziex diuc naaic hnangv mbuo gorngv taux fuqv fai fux naaic, mbuo nzuonx m'baan mienh naaic, yie buatc ziex dauh mbuo mienh gox mienh mbuo corc longc dorngc nyei, mv baac mbuo yaac fai-fiuv mienh mbuo mv haiz maiv oix nqoi nzuih mingh caux ninh mbuo nzaeng orqc. Buatc maaih hnangv nor longc nyei. Naaic mbuo ninh zanc naaiv mbuo zoux sou naaiv mbuo zaah haaix nyungc, mbuo fiev haaix nyungc naaic, mbuo yaac gengh oix zuqc zaah daaih mengh nyei. Liuz mbuo cingx daaih dorh daaih naaiv luonx leiz liuz nziex bun dauh baav nyei m'zing mbuo gauh nzang deix hnangv nor hnangv lorqc. Naaiv wuov mbuo yaac mv haih gorngv haaix dauh nyei dorngc, haaix dauh nyei zuqc naaic, mbuo yaac mv maaih leiz mingh gorngv naaic. Mv baac mbuo mangc gaax mbuo zoux sou naaiv mbuo zoux daaih haih longc duqv, nqa'haav hingv haih tengx duqv mbuo mienh gox mienh yaac se zeiz, mienh lunx mienh yaac se zeiz naaiv, yaac gengh haih baan mv duqv aqv orqc. Mbuo daaih manc-manc zorc jienv mingh. Gengh lengc jeiv nyei, yie yaac haiz oix laengz zingh wuov fin-saeng meih camv, za'gengh meih maaih hnyouv hnamv taux mbuo fingx Iu, za'gengh njiec meih nyei ziangh hoc, njiec meih nyei ziex nyungc cong-mengh daaih weic mbuo Iu-Mienh. Yaac laengz zingh wuov Wuonh Zou fin-saeng, mv gunv meih ziangh hoc mv maaih camv, mv baac meih yaac a'hneiv nyei daaih tengx jienv liuc leiz taux naaiv siang-nzaangc. Gorngv taux siang-nzaangc naaiv yie ganh mv baac yie haiz qiemx zuqc camv nyei. Yaac korv-fiqv mbuo yiem Janx-Taiv Guoqv nor za'gengh longc maiv nangc jangv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih zoux duqv bun mbuo Taiv Guoqv nyei mienh muoz haih jorm hnyouv faaux daaih. Yie se gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh domh gorx, laengz zingh domh gorx bieqc daaih tim deix jauv. A'jang nduov wuov zoux daaih fin-saeng gorngv taux gorngv baanh buic mbuox mbuo longc taux naaiv 16 taux 18 norm mbuox saah? Yie zaah daaih naaiv maaih 15 norm hnangv oc. 15 norm. Aeqv, wuov hnoi mbuo zaah taux la'zaengc mienh ninh mbuo maaih taux 18 doic oc. Ninh mbuo ganh nyei hnangv naaic, naaic ninh mbuo ganh nyei hnangv oc. Nduov wuov aengx gorngv jiex daaih se wuov mbuox naaiv se maaih longc taux mbu'ziex norm mbuox nor. Mbuox naaic mbuo mv gaengh gorngv taux, mv dangh jiex mingh mv kang mbuo gorngv taux mbuox. Mbuox yietc zungv se maaih mbu'ziex norm, dangh mbuo aengx gorngv mingh wuov douc oc. Naaiv se nduov wuov baanh buic naaiv ei nduov wuov zoux daaih fin-saeng zaah duqv cuotv dimv duqv daaih nyei se maaih 15 norm mbuox longc zoux baanh buic. Yiem naaiv mbuo camv-fingx Iu-Mienh naaiv se maaih haic hnangv naaic. Dangh aengx jiex mingh gorngv taux mbuox. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux baanh buic mbuox hnangv, baanh buic mbuox hnangv. A'jang se baanh buic nyei mbuox oc. Jiex mingh se mbuo aengx gorngv taux mbuox naaiv se maaih haaix norm mbuox longc. Aengx corc aengx ganh aengx maaih kang oc. Bun yie naaic dangh oc, coiv daav aengx cingx mbuo gorngv maaih lorz duqv 15 norm baanh buic liuz jaax yie waac duqv nduqc 13 norm hnangv ni, zeiz qiemx i norm. O, yie aengx gorngv nzunc oc, yie aengx gorngv nzunc oc, yie gorngv nzunc donx nyei. Yie gorngv cun, daqv, fuc, gueix, i, jiem, longh fai luangh, mengh, saeng, waanc, wuonh, yauz, yunh, zanc, zoih. Yauz yunh zanc zoih. Laengz zingh oc, laengz zingh. Aeqv, naaiv dorc mangc naaiv yie yiem ei ninh yietc kang yietc kang wuov mbuo A B C taux Z naaic, yie ei naaic. A B C D. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Yie naaiv luc jiu maeng naaiv maaih nduoh buic, nduoh buic nyei faan gorn. Yie mbuo yaac ei haaix gorngv haiz fin ndaangc gorngv maaih jiuh aqv, jiuh, fuqv, gueix, yauz, zoih, yih, saeng, janx, mbanh. Yie naaiv luc mbuo corc maaih jiuh oc. Aeqv, jiuh, fuqv, gueix, yauz, zoih, yih, saeng, janx, mbanh. Luc jiu maeng mbuo aengx duqv siang jiuh. Nyungc yie oix tov naaic gaax dorc gorngv jiuh naaic ninh mbuo hnangv haaix nor cuotv mbuox. Ei gorngv jiuh luongh, jiuh luongh, jiuh fuqv, jiuh, jiuh luongh, jiuh, jiuh fuqv, ei nor, jiuh, jiuh luongh. Zien-zien kaeqv nzaangc naaic ninh mbuo zuqc nzuonx ziux fai ziux, yie hnamv daaih zuqc nzuonx ziux saah? Yie mv hiuv naaic norm ziux, ziux haiz gorngv ziux nor nzuonx ziux fai, ei nor maaih luonh nzuonx ziux aqv, maaih luonh nzuonx ziux. Taux hitv gorngv gouv naaiv kanh zuqc mbienv qiex mingh orqc. Ei gorngv fingx ziux se gorngv luc jiuh maeng wuov. Ei gorngv fingx ziux gorngv luc jiuh baeqc, fingx ziux luc jiuh puov nor se naaic norm ziux daaih. Taux hitv gorngv naaiv mbienv qiex njiec binc ziuh naaiv orqc. O, naaic hnangv gorngv dorc gorngv naaic hnangv mbuo gorngv luc jiuh maeng, naaic mbuo cuotv qiex daaih ninh ganh nyungc mv dien hnangv naaic, oix zuqc gorngv zeux, la'zeux maeng, la'zeux maeng. Domh maac mienh, mbuo domh maac mienh naaiv qiex nor, yie mbuo luc ziux, luc jiuh maeng naaiv yie mbuo naaiv qiex, luc nqaang, luc nqaang mienh naaiv yie mbuo naaiv qiex gorngv ei nor. Meih mbuo gorngv zeux, yie mbuo gorngv ziux. Ok, mv baac maaih zanc mbuo gorngv taux mbuo aengx maaih baanh buic nzuonx ziuh naaic. Naaiv gorngv yie hnamv yie gorngv duqv zuqc naaiv, zuqc gorngv zeux ziuh luangh, zeiz mv zeiz? Ok, zeux ziuh luangh, zeux ziuh hiaang oc. Ok, mienh muoz aac, hnangv nor mbuo aengx duqv naaiv ninh mbuo Jaav-Zei Guoqv Mueiz-Sai Dorc mbuo mv bung ninh mbuo nyei mbuox aengx tipv norm naaiv baanh buic nyei mbuox benx ziuh, la'ziuh mienh ninh mbuo maaih yiem Jaav-Zei Guoqv. Mv baac tov yietc naaic taux mbuo Meiv Guoqv, Faac Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Guoqv mbuo yietc zungv haiz jiex nyei fai mv haiz jiex oc? Mangc gaax dauh maaih nyei fai mv maaih? Yiem naaiv yie mbuo maaih dauh ong ninh heuc zoux Ziux Njaaux Leiz. Maaih luonh mienh gungx mbuo hiuv Ziux Njaaux Leiz dauh ong guiex seix 93 wuov hnyangx aqv. Fin ndaangc ninh ceix mingh doqc sou yiem wuov Zung Guoqv hiuv wuov ong Wangc Yux Huaang Faang Bingh wuov ninh mbuo hiuv ni. Naaiv dauh ong Ziux Njaaux Leiz, ninh nyei dorn naaiv heuc Ziux Jiuh Luongh. Ninh nyei dorn heuc Ziux Jiuh Luongh. Ong Ziux Njaaux Leiz nyei dorn heuc Ziux Jiuh Luongh. Ziux Jiuh Luongh oc. Gorngv jienv naaic hnangv daaih mbuo maaih deix mv haiz jiex liuz, dorc Mueiz-Sai aac, yie mbuo maaih nyei oc, yie nyei muoz-doic se maaih deix naaic mbuo nziex yie hnamv daaih baanh buic nor yie mv hiuv mv baac daaih dongh mbuo naaic deix la'zioux mienh mv bei oc. Ninh mbuo maaih yie nyei muoz-maac nyei m'jangc dorn wuov dauh heuc Ziuh Orn, Ziuh Fuqv, Ziuh Fin oc. Ninh mbuo heuc Ziuh nor oc. Mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv duqv junh fai mv junh lorqc. Ninh mbuo heuc Ziuh nor oc, Ziuh Orn, Ziuh Fuqv hnangv nor. Maaih dauh Ziuh Fin, Ziuh Fongc, Ziuh Mengh, maaih camv nyei oc. Yie mbuo jiex naaic, yie mbuo yiem nyei dorngx, yie mbuo yiem Lào Cai deic-bung wuov maaih nyei. Maaih m'deix la'zioux mienh nyei, hiuv duqv baanh buic mbuoqc mbuo camv fai mv mbuoqc. Laaix ih hnoi hnangv daaih wuov, naaiv deix mienh muoz mbuo ziex dauh fin-saeng gorx la'haiz, meih mbuo haiz norm ziuh naaiv, naaiv baan, naaiv buic naaiv mbuo haiz wuov siang nyei mv bei oc. Yie nor, yie mbuo nor, yie mbuo haiz jiex nyei, yie mbuo maaih nyei hnangv nor oc. O, Fongc Hiaang Youz aac, meih haih kaeqv nzaangc nyei saah? Meih tov meih fiev kaeqv nzaangc bun yie mbuo duqv buatc duqv nyei fai mv duqv mbuo haaix dauh? Yie maiv haih fiev oc, fin-saeng aac. Yie guangc gau lauh duqv 20 hnyangx naaiv, yie mv fiev nor la'kuqv nzengc aqv, la'kuqv mi'aqv, fiev mv cuotv aqv, fiev mv cuotv aqv. O, yie oix hiuv nduov ndau mangc gaax mv dangh mbuo luonx liuz naaiv leiz, nduov wuov haaix zanc yaac duqv mbuo fungx tag daaih bun yie nduov wuov fai bun Bienh Wuonh Zou yaac duqv, Bienh Wuonh Mengh yaac duqv, mbuo yie mbuo naaiv zoux gong nyei naaiv, mbuo oix dorh mingh beiv mangc gaax gorngv norm ziuh caux zeux naaic fih hnangv mv fih hnangv oc. Yie oix hiuv zien gorngv naaic ziuh caux zeux naaic hnangv a'jang mbuo sai dorc gorngv nor, ndau wuov, zeux ziuh yauh leiz nor oc. Ziux yauh leiz, ziux yauh leiz, ziux ziuh luongh si dorn. O, naaic mbuo maiv hiuv gorngv naaic ninh mbuo gorngv ndau wuov ndau, gorngv ninh mbuo nyei ndau wuov fingx liuz mbuox fai ndau wuov ndau fingx liuz baanh buic liuz cingx daaih mbuox naaic. Hnangv gorngv mbuo duqv naaic kaeqv nzaangc daaih naaiv, naaic gengh tengx duqv mbuo camv nyei, mbuo yaac mv haih guangc kaeqv nzaangc naaic oc. Yie gorngv mbuox wuov, zoih daaih fin-saeng hnangv nor, ninh mbuo nyei kaeqv nyei nzaangc nor, yie duqv buatc nor, yie mv fiev mv cuotv, mv baac mv hiuv yie jangx liemh dangh nor, yie jangx mv duqv cuotv diev, mv baac yie buatc nor, ninh mbuo nyei nzaangc naaic Janx-Kaeqv nyei nor, ninh gorngv jaux siauh wuov nor wuov oc, siauh wuov nor wuov, siauh, dongh norm naaic jaux siauh minc, mengh ninh gorngv jaux siauh minh, naaic norm naaic oc, hnangv nor, siauh wuov norm wuov. O, naaic wuov gorngv hnangv mbuo yaac mv buatc ninh mbuo hnangv nor fiev naaic, mbuo yaac maiv hiuv oc. Fiev nor, yie weic zuqc yie mv hinc liemh zeih dangh nor, yie fiev mv cuotv nor, norm kaeqv nzaangc naaic yie fiev mv cuotv oc. Liuz yie mbuox zuqc yie guangc daaih lauh nor, ih zanc nor jangx duqv norm baav, mv baac yie mv haih jangx duqv nzoih nzengc nor, liemh zeih nor yie fiev mv duqv, mv baac zien nor dongh siauh mv benx nyungc zuov wuov mbuo luonx liuz leiz mbuo mangc gaax haaix hnoi mbuo maaih ziangh hoc naaic gaax wuov sai ong ninh mbuo haih kaeqv nzaangc longx nyei wuov deix oc. Aav dangh yie tov zuiz dorc aengx gorngv baan meih nyei wuov baanh buic gaax. Meih nduoh yie, yie za'gengh nyei faaux mv nzoih jangx meih gorngv mbuox wuov. Yie leiz aqv, yie leiz aqv. Ziuh, ziuh naaic se ziux wuov fai? Ziuh, fuqv, gueix, njoux, joih, yih, saeng, janx, wanh. Laengz zingh, laengz zingh oc. Naaiv yie luv jiuh maeng oc, haih maaih wuov luv jiux bangc longh, jiux bangc longh hnangv wuov saeng-fin, saeng-fin yiem naaic California naaic, daaih saeng-fin naaic, saeng-fin jaau naaic, saeng-fin yiem naaiv deix jiux bangc longh, mangc gaax jiux bangc longh, jiux bangc longh, jiux bangc longh, jiux bangc longh. O, naaiv lorz hiuv jiux bangc longh yie an haaix ndau liuz, bieqc jaax yie duqv naaiv luv jiuh puov oc, luv jiuh puov. Naaiv maaih jiem fuqv, fuqv wuov, jiem fuqv wanh njoux yunh biaa buic yiem guanc mbaqv horqc nzaangc saengv gorqv jiux daic cing nyei saengv wuov. Jiem fuqv wanh njoux yunh biaa buic yiem wuov, yiem guanc mbaqv nquinc horqc nzaangc saengv gorqv jiux daic cing nyei saengv naaic. Naaiv wuov dauh gorx siouc wuov, gorx siouc ninh gorngv ninh naaiv se jiem fuqv wanh yunh wuov, ninh maaih biei buic wuov. Naaiv maaih biaa buic. Maaih yietc nyungc fingx naaiv maaih yietc nyungc buic oc. Yietc nyungc fingx maaih yietc nyungc. Gorngv naaiv camv lauh haic. Laengz zingh muoz-doic oc. Laengz zingh oc. Ninh daaih hnangv naaic lorqc, dongh wuov deix, dongh wuov fingx mv baac ninh daaih maaih mv fih hnangv daaih hnangv tengx jangx wuov zoih daaih youz gorngv taux wuov orqc. La'zeux mv baac daaih hnangv naaic, yie mbuo la'bienh mv baac daaih hnangv naaic, lomh nzoih la'bienh siqv mv baac daaih mv fih hnangv. Maaih deix ninh mbuo tiuv la'haaix, wangc deix la'haaix, ninh hnangv naaic daaih mv nangc fih hnangv. Laengz zingh dorc camv oc. Zoih daaih youz meih Meih aengx taux mingh haaix nyei fai naaiv? Maaih ziangh hoc mv camv haaix ni? Ziangh hoc mv camv yaac yie tov gorngv siepv nyei oc. Gorngv gorngv siepv nyei, ndau mv kang naaiv se da'faam wuov kang naaiv, jang Wuonh Mengh Youz naaic taux gorngv mbuo nyei mbuox wuov kang wuov. Yietc zungv yie duqv zaah daaih naaiv maaih 50 norm mbuox. Duqv zaah daaih naaiv mbuo Iu-Mienh nyei cuotv nyei mbuox naaic maaih 50 norm mbuox. Naaiv weic ndau wuov da'faam wuov kang da'yietv mbuo maaih fingx mbuox, hnangv mbuo gorngv Bienh wuov, Zeux wuov, daaih mbuo aengx maaih baan buic mbuox. Hnangv jangx mbuo gorngv ndau wuov ndau cun daqv fux bueix wuov, aengx da'faam wuov kang mbuox naaic, hnangv nyei mbuox naaiv zoih daqv dongh daqv naaic deix naaic mbuo heuc cuotv daaih heuc dauh mienh nyei mbuox wuov. Naaic dongh norm mbuox naaic mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih, benx zuqc mbuo nyei cuotv mbuox nyei eix leiz naaic fai cuotv mbuox nyei leiz-fingx naaic. Hnangv gorngv mbuo mv maaih m'dauh mienh ganh nyei mbuox naaic, mbuo yaac mv haih cuotv mbuox bun mbuo ganh nyei fu'jueiv. Aengx naaic dongh naaic ninh mbuo cuotv mbuox daaih naaic dongh ninh mbuo nyei fu'jueiv da'faanh m'jangc dorn wuov bung naaic, dauh dauh nyei mbuox naaic oix zuqc gan naaic ninh mbuo nyei ganh nyei m'deix mbuox naaic. Hnangv jangx mbuo gorngv taux yie mbuo la'bienh mienh, yie gorngv benx nyungc zeiv nyei la'bienh mienh naaic, wuov, gorngv ninh mbuo maaih mbu'ziex dauh dorn naaic, ninh mbuo cuotv mbuox naaic, ninh mbuo nyei mbu'ziex dauh fu'jueiv yaac oix zuqc gan naaic ninh mbuo nyei die nyei mbuox naaic dongh nqa'haav wuov norm mbuox. Hnangv jangx mbuo gorngv Mengh, mbuo gorngv Siouc, mbuo gorngv Hiaang, mbuo gorngv Ciang, mbuo gorngv Orn, mbuo gorngv Zou naaic, ninh mbuo fu'jueiv yaac oix zuqc hnangv nor gan naaic nzengc. Naaic mbuo cingx daaih oix zuqc daaih hoqc mv deix leiz. Yietc zungv mv deix mbuox ndau wuov, mv baac mbuo corc aengx maaih jaa bieqc gorngv ninh longc jienv ndongc haaix. Mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv yaac se zeiz, Laauv Guoqv yaac se zeiz, Taiv Guoqv yaac se zeiz, caux yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv yaac se zeiz. Seix hnamv mangc gaax maaih mienh hnangv nor fai mv maaih. Norm baav laangz naaic, yietc norm mbuox maaih i dauh mienh naaic, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Yietc norm mbuox maaih i dauh mienh yiem norm laangz naaic, oix zuqc hnangv nor zoux. Naaic hnangv mbuo gorngv Zeux Yunh Gueix oc. Zeux Yunh Gueix naaic, gorngv-beiv gorngv mbuo laangz maaih i dauh mienh heuc Zeux Yunh Gueix naaic, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo Iu-Mienh corc oix zuqc gorngv aengx oix zuqc cuotv norm da'feix wuov norm mbuox bun deix i dauh mienh aqv wuov nzunc. Oix zorqv ninh nyei die nyei mbuox, dongh nqa'haav wuov norm mbuox, ninh die nyei wuov ndau cuotv mbuox wuov norm mbuox dorh daaih hietv yaac duqv, fai oix zorqv ninh a'nziaauc mbuox daaih hietv yaac duqv, zorqv m'dauh mienh nyei mbuox. Gorngv-beiv hnangv yie gorngv benx nyungc zeiv naaiv, Zeux Yunh Gueix Siouc aengx caux Zeux Yunh Gueix Zou. Naaic benx zuqc norm laangz naaic maaih i dauh mienh cuotv mbuox daaih fih hnangv nyei. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh daaih hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo m'jangc dorn naaiv corc mv zeiz maaih naaic ndau wuov buo kang hnangv, cuotv norm mbuox naaiv corc aengx maaih liuz biei kang oc. Benx zuqc m'dauh Yunh Gueix Siouc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv m'dauh Yunh Gueix Siouc dongh haaix dauh, aengx Yunh Gueix Zou dongh haaix dauh. Benx zuqc ninh mbuo i dauh zungv daaih dongh norm fingx, daaih dongh norm mbuox, Zeux Yunh Gueix, Zeux Yunh Gueix. Wuov nzunc hnangv mbuo gorngv Zeux Yunh Gueix naaic, gorngv-beiv gorngv ninh mbuo zoux dorngc, mbuo mingh zorqv dangh zorqv dorngc mienh yaac maaih nyei ni oc. Mbuo mienh naaiv gengh guai haic aqv. Mbuo hnamv taux mbuo jauv naaiv gengh guai nyei. Gorngv-beiv dangh mbuo mingh kaux dorngc mienh, wuov dauh liemh mv zoux dorngc, liemh mv cing mv coqv nyei, mbuo mingh kaux jienv ninh bieqc loh mingh, mbuo hnangv nor zoux oc. Hnangv nor aqv, mbuo cingx daaih zuqc zoux daaih hnangv nor. Mangc gaax mbuo nyei deic-bung maaih fai mv maaih oc. Wuov nzunc jiex mingh naaiv nqa'haav jiex, nqa'haav jiex naaiv mbuo domh mienh mbuox, 50 norm mbuox. Gorngv mbuo Iu-Mienh nyei wuov, yie mbuo Janx-Taiv mienh gorngv ชื่อส่วนตัว naaic, cuotv daaih bun dauh m'jangc dorn nyei mbuox naaic, hnangv haaix nor maaih mbu'ziex norm, mbuo maaih 50 norm hnangv nor oc. Duv, Cengx, Ciang, Cing, Cong, Daqv, Dingh, Dorngh, Fei, Fin, Fioux, Fongc, Fouv, Foux, Guangv, Gueix, Hiaang, Hin, Hinv, Fuqv, Horqc, Jiem, Jien. Bungx baav mienh gorngv Guen oc. Yie haiz mbuo Janx-Zei caux yie mbuo บ้านปางควาย fai yie mbuo Zingh Maix nyei mienh, yie mbuo mv heuc Jien, yie mbuo heuc Guen. Aengx Kuon, Liemh, Linh, Liouh, Luangh, Mengh, Nquenc, Nyaanh, Nyuonh, Orn, Seng, Sengx, Sinx, Siouc, Tim, Taux, Tong, Waah, Wangc, Yienx, Yongh, Yunh, Zanx, Ziou, Ziuh, Zoih, Zou. Duqv mbuox hingh hingh fai orqc. Naaiv yie hietv daam naaiv mbuo ABC nyei nzengc, mv baac norm baav njiec ndau ndau maiv daam naaic. 50 norm mangc gaax mbuo hnamv mangc gaax, wuov aengx maaih haaix nyungc dongh yie corc zaah mv taux wuov. Hnangv gorngv maaih naaiv tov wuov taeqv bun doic orqc, fai taeqv bieqc naaiv mbuo CMG naaiv liuz mbuo daaih aengx jaa bieqc naaiv daaih. Mbuo fiev duqv hingh hingh. Yie tim buo norm bun fin-saeng oc, mv ndau zanc yie mbuo haiz maaih mienh longc. Daauh norm, En, en zingh, daauh norm en, en zingh nyei en. Maaih norm eix, eix duqv zuqc nyei eix, i nyei eix. Aengx maaih norm heuc nduov wuov ceng, ceng. Aengx maaih norm heuc nduov wuov taaih, taaih, taaih hlang, taaih mengh, taaih baengh wuov orqc. Taaih baengh wuov norm. Wuov nzunc hnoi Wuonh Mengh Youz, meih tengx yie cuotv gaax en naaiv nduov wuov gorngv heuc oix zuqc hnangv nor heuc. Yie haiz ninh mbuo gorngv wuov Zeuz Jiem En, Zeuz Jiem En. Ninh mbuo heuc Zeuz Jiem En. Jiem En. Jiem En. Aengx eix ni? Leiz Wuonh Eix. Ninh nyei mbuox heuc Leiz Wuonh Eix. Wuonh Eix, ok. Hnangv nor mbuo corc aengx maaih norm, aengx tipv norm ei, Wuonh Ei yaac maaih, Wuonh Ei yaac maaih. Hnangv naaic aengx maaih norm tim norm oc, aengx tim norm oc. Yie mbuo mv bung maaih norm wuov heuc Gaanx orqc, Nernh Gaanx wuov norm, norm Gaanx wuov, aengx maaih norm Nernh orqc. Maaih norm Gaanx, maaih norm Nernh orqc. Tov meih seix tengx cuotv norm mbuox bun oc. Gorngv naaic hnangv nor heuc. Maaih norm aeqv, wuov Zoih Gaanx, maaih norm I Nernh orqc. I Nernh. Naaiv haaix nyungc mienh? Zoih Gaanx caux I Nernh haaix nyungc mienh? Zoih Gaanx naaiv la'dangc mienh orqc, I Nernh naaiv la'zioux mienh oc. Dangc, zioux. Ok, longx jiex, longx jiex. Mangc gaax dauh aengx maaih haaix nyungc tim nyei fai oc. Mbuo zoux daaih youz aac. Mbuo cuotv ninh mbuo naaic ih zanc norm ziangh hoc naaiv maaih camv haic lorqc. Ndau mbuo naaiv maaih Zanc Guaang, dangc Zanc Guaang, maaih Zanc Dongc, Zanc Liangx, maaih camv nyei lorqc. Wuov naaic, ih zanc mv deix mbuox yie nyei waac naaic taux mbuo yietc zungv aqv. Mv deix mbuox naaiv zien mbuo Iu-Mienh mbuox fai mv zeiz mbuo Iu-Mienh mbuox? Yie hnamv daaih maaih deix daaih gan zuqc wuov Kaeqv nzaangc wuov bung yaac orqc. Yie hnamv daaih muangx muangx ninh nyei qiex ziex norm naaiv, mv zeiz mbuo Iu-Mienh nyei mbuox naaiv, mbuo mingh ei zuqc yiem zuqc norm deic-bung, mbuo za'naaic mingh ei zuqc wuov bung nyei mbuox hnangv nor. Maaih wuov norm mbuox heuc Joux Fioux gaax orqc, maaih Janx Fioux, Daqv Fioux, Janx Fioux, Daqv Fioux, wuov norm Fioux wuov maaih gaax, cingx yie waac wuov lorqc. Zeiz nyei oc, zeiz nyei, mbuo se dorc wuov, yie mbuo mv bung naaiv maaih wuov Bienh Yauh Fioux wuov. Maaih fioux, maaih fioux, maaih aqv. O, nyuoz mbuo, ih zanc mv deix mbuox naaiv mbuo za'gengh maaih camv gorx mbuo corc zaah mv nzengc, mbuo corc zaah mv nzengc. Liuz aeqv, yietc norm deic-bung fai yiem mbuo ganh nyei laangz naaic, mbuo zungv mv hiuv gorngv wuov m'dauh mienh nyei mbuox naaic hnangv haaix nor yaac maaih. Liuz aeqv, mangc gaax dauh aengx hiuv duqv haaix nyungc naaiv, tov mbuo tengx text, tengx jaa bieqc daaih. Liuz yie daaih manc-manc aengx jaa bieqc naaiv sou. Yie gorngv deix ndaangc aqv, jang duqv wuov yie gorngv taux Nernh caux Gaanx naaic oc. Nernh caux Gaanx nyei eix leiz se ninh mbuo oix ninh mbuo nyei fu'jueiv naaic benx wuov hnangv jangx maaih ninh mbuo nyei norm mbuox naaic cuotv daaih hnangv jangx ninh maaih jaax-zinh hlang nyei wuov nyungc wuov oc, norm Nernh aqv. Liuz henv nyei wuov nyungc wuov. Liuz aengx caux jienv Gaanx naaic yaac daaih dongh norm eix leiz lorqc. Yie naaic ninh mbuo daaih gorngv dongh norm eix leiz lorqc. Gaanx naaic ninh eix leiz hnangv jangx ninh daaih henv nyei, ninh mbuo Nernh Gaanx haic nyei wuov nyungc wuov. Mbuo gorngv Nernh Gaanx, Nernh Gaanx norm wuov gengh hnangv jangx ninh maaih qaqv nyei wuov nyungc wuov oc, cuotv daaih henv nyei, mv maaih nyungc haih hoic duqv zuqc ninh wuov nyungc wuov. Ninh nyei mbuox se, ninh nyei eix leiz yie naaic ninh mbuo se hnangv naaic. O, laengz zingh, laengz zingh youz meih gorngv. Yie laanh zuqc wuov gorx-daqv fin-saeng fai Gaanx naaic joux waac daaih yie mbuo naaiv bung Janx-Zei mienh daaih longc doix laaic mv baac Nernh Gaanx naaic hnangv ninh zoux haaix nyungc lorqc ninh yaac maaih nyei. Liuz ninh norm mbuox cuotv daaih ninh mbuo haiz yaauc nyei, zoux haaix nyungc yaac Nernh Gaanx ninh mbuo zoux duqv maaih nyanc maaih hopv nyei lorqc, ninh mbuo gengh oix longc norm mbuox nyei nyuoz hnangv nor. Hnangv jang mbuo gorngv Baauv Buv nor oc. O, o, daaih hnangv nor maah. Zingh o, laengz zingh. Buatc mv nzengc, fin-saeng oc, Bienh Wuonh Zou fin-saeng gauh leiz nyeic, aengx caux nduov wuov Bienh Wuonh Nzoih oc, nduov wuov domh sai-gorx, caux Yangh Torngv Waac domh sai-gorx, Dangc Wuonh Jiem, Dangc Jingh Lingh, Dangc Jingh Lingh, mbuox Zong-Guoqv nyei mbuox mbuo mv baac mv nangc benx. Meih gorngv benx mienh waac bun caux yie mbuo gorngv deix waac oc. Yie mbuo mv gaengh buatc jiex meih, buatc daauh nzunc hneiv zipv meih. Yie daauh nzunc daaih, yie se gorngv duqv maiv nangc raaih deix fai, yie naaiv caux meih mbuo fuqv duqv caangv haic, laengz zingh camv. Ih hnoi nyei buonc mbuo laengz zingh yietc zungv, aengx zoix buangh jiex oc.